Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulai cara pembuatan konektor masker berbahan mutiara sintesis ukuran 8 mm dan 4 mm mix dengan diamond cangkang. Saya gunakan 13 butir diamond cangkang ukuran di atas 16 ss, bisa 18 atau 20, yang saya gunakan yang 20 ss. Lalu kokot udang sebagai pengait ukuran 1,2, kodokan untuk penjepit benang. Jadi kalau nggak punya kodokan, bisa langsung benang diikatkan di kokot udang. Lalu mutiara sintesisnya ukuran 8 dan ukuran 4 mm. Yang 4 mm kita gunakan benang nilon, tang untuk jepit, gunting, dan jarumnya 2 ya, untuk kiri dan kanan. Jarum bisa langsung masukin benang, diikat seperti biasa. Masing-masing jarum masukin benang lalu diikat seperti biasa. Nah, kedua jarum dimasukkan ke dalam kodokan dari sisi pengaitnya atau sisi dalam, satu-satu ya dimasukin, tapi dari jalur yang sama, dari arah yang sama. Setelah dimasukkan, kita jepit kodokannya pakai tang, tapi agak riwah sedikit sebentar. Ini kalau biasanya langsung jepit itu agak repot ya, biasanya agak dibengkokin sedikit, agak dikatupkan, lalu dijepit. Semakin kuat semakin bagus, karena otomatis ya, dimasukin dulu benangnya. Oke, baru dijepit. Nah, kalau dia lebih kuat ngejepitnya, otomatis benangnya lebih ketat ya. Nah, dimasukin mutiara sintesisnya satu persatu, sisa benang dipotong dulu. Nah, dimasukin mutiara sintesisnya satu persatu ya. Kalau misalnya yang kecil masuk, yang ukuran kecil dari kanan, yang sebelah kirinya ukuran yang besar ya. Tahu yang 4 mm kanan, yang kirinya 8 mm. Jika begitu juga sebaliknya. Nah, untuk setelah yang kecil ukurannya masukin yang besar langsung. Jadi kiri kanan tuh saling berlawanan ya. Kalau misalnya yang kiri lalu yang kiri yang kecil, yang kanan yang besar, masukin lagi yang kanannya sebaliknya. Nah, ini karena masuk yang besar lalu kecil yang di sebelahnya. Nah, berikutnya juga di atasnya sebaliknya, jadi dibalas. Nah, ini kan besar kecil, masukkan lagi yang di atas yang besar tuh yang kecilnya, sementara yang di atas kecil masukin yang besar. Nah, hasilnya seperti ini ya, besar kecil. Lalu dimasukin tuh diamond cangkangnya. Diamond cangkang kan ada 2 lubang. Nah, lubang yang satunya saling berhadapan itu ya, maksudnya saling silang gitu. Kalau misalkan lurus ya lurus. Nah, masuk yang berikutnya juga sama seperti yang tadi. Jadi garis lurus, kalau kecil besar diamond cangkang, lalu kecil besar diamond cangkang, kecil besar itu sisi kanan. Kalau sisi kirinya sebaliknya, besar kecil diamond cangkang, besar kecil diamond cangkang. Jadi
bersatunya itu saling kaitnya pas di diamond cangkangnya seperti ini. Masukinnya seperti ini. Oke. Nah, masukin, jadi kait tengahnya itu diamond cangkang. Nah, kelihatan ya. Oke, kita lanjut terus. Oke, kita lanjutin terus langkah yang sama sampai ke ujung, sampai jumlah diamond cangkangnya 13 butir ya. Dari yang awal sampai akhir itu jumlah diamond cangkangnya 13 butir. Kita lanjutkan aja. Ini udah 13, lalu kita masukkan ke kodokan seperti yang awal tadi, masukkan kodokan, cuma bedanya kalau yang tadi arahnya dari dalam keluar, yang ini dari luar ke dalam, jadi ujung kaitannya ada di luar ya. Nanti kaitannya untuk kait ke kokot udang. Nah, dijepit. Nah, sebelum dijepit tadi benangnya udah diikat dulu ya. Benangnya kita ikat seperti biasa, kiri ke kanan seperti biasa. Nah, masukin kodokan lalu dijepit. Intinya kebalikan dari tahap awal tadi, digunting. Nah, ini udah jadi. Diamondnya ada 13, bisa 15, terserah seleranya mau panjangnya semana. Lalu kita masukin kokot udangnya ke kait kodokan, tinggal diikat. Oke. Lalu yang satunya lagi, sisi sebelahnya kita masukin. Oke. Nah, hasil dari konektor masker kita, sekarang kita tinggal merapi-rapikan aja ya. Lebih baik diperiksa kuat tidaknya, dirapikan biar tahan lama. Oke, ini dia hasilnya konektor masker kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.